In hruai thlengtu Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Lungawi um nasa, tui 2018 tla kan thleng thei. 2017 i kan zoh sal sile cu mangbangza Pathian in lam in hruainak kan hmu thei. Tuikum khalah, 2017 sungah missionary pakhat kan kohhran in thlah suak thei. Kum khat sung rei ding si cu 18 a ra tlung ding i, thla kan cam ding i, Pathian in tuikum sungah cu hnak i kum tinte tam sinsin missionary feh suak thei ding kha thla kan cam ding i, nannih te hitawk kohhran ah ziang si nan lungawinak bik i nan duhnak bik ka thei lo i, kei ka lungawinak bik sawn cu hitawk kohhran ihsin missionary feh suak thei kan um kha ka lungawinak sawn si. Hi building tupi hna ka lungawinak sawn si. Kan zumtu pawl i kan lungawinak hi kanmah i nomnak si loin Khrih in a ram karhzainak dingah, a uknak karhzainak le a thuthang ṭha simtu inn hman hi kan lungawi sawn dingmi si. Kan program ṭhat le ṭhat lo a si lo, kan biakinn mawi le mawi lo a si lo i, kan program kan nom awknak parah a hngat a lo. Kan lungawinak cu Khrih in a ram dintu dingah in hmang i, kanmah lakah a um i, a cangvai i, a nung timi sawn kan zate kan lungawinak ding sawn si. Cun tuikum sung khalah amah SB tuisun ah Pathian thu in kan hnenah, Thlarau Thianghlim in kan hnenah in sim duhmi, in sawm duhmi a si ding tiah ka zummi, ka rak timtuahmi thlacamnak thawi timtuahmi cu zumnak i kekar a si. Zumnak i nun, zumnak i nung i zumnak a cangvaimi, zumnak i hmailam ah ke a kar reromi, a ṭhangsomi, Pathian rawng a bawltu, Pathian a riantu, bulpak, innsang le pawlkom kan sinak ding kha tuisun ah kei ka thlacammi si. 2018 ah zumnak in ziangkim kanmah bulpak nunnak, kan innsang pawlkom kan cangvainak seh, kan pehtlaimi hmuahhmuah le kan dinhmun ziangvek dinhmun ah kan duhmi duh lomi a thlen lai fang khalah zumnak in ziangkim a hmu thiamtu, kan pehtlaimi hmuahhmuah khal zumnak i pehtlai theitu le Pathian in kanmah nunnak lala khalah hna a ṭuannak hi kanmah theihnak, hmuhnak le kanmah i logical kan ding ruahnak parah si loin, kan thuanthu parah si loin, amah Thlarau in kan hnenah umtu zumnak i kan thlunnak ding parah kan tuah hram seh ti hi tuisun ah kei ka thlacammi si. Semtirnak bung 15 cang 6nak ah cun ziang a ti. Cule Abraham in Bawipa cu a zum i a cuih zumnak cu Bawipa in dingnak ah a cosak a ti. Cun Thuthlung Thar ah voi ziangmawzat himi hi sim sal a si. Galatian bung 3 cang 6nak khalah Abraham i thu kha ruat hnik uh. Cathianghlim ah Abraham in Pathian a zum i cuti a zumnak ruangah Pathian in miding ah a co tiah a um a ti. Cun tuisun ah kan siarmi Hebru bung 11nak sung khalah a ummi cu Abraham zumnak thu kha, zumnak lam kan pa bik a sinak thu kha in sim. Kan zaten thla kan cam ta pei. Bawipa, tuini ah 2018 colhni hmaisa bik tla nangmah lo biakhawm dingin in hruai khawmtu Pathian kan hnenah na um ti kan thei, lungawi thu kan sim in ka lo thangṭhat si. Tuikum ah Bawipa, tuihlan hnak hman in nangin hmailam ah in karpi sinsin ding i minung i a cang thei ding ti ruah ban lomi nangmah in kan nun ah na tuah duh a si ti kan thei. Bawipa, tuisun ah na fale pawl hi mit i hmuh theimi le hna i theih theimi, ka minung i ruahnak parah hngat aw loin, minung tumtahnak hngat loin, nangmah i in thlunnak hi zumnak i nangmah lo lungawitertu le lo thluntu ṭha si dingin kan nunnak tuisun ah thu in zirh sal aw. Khrih min bawmnak dil thla kan cam kan Pa kan Pathian. Cunah zumnak tel loin zohman Pathian an lungawiter thei lo an ti. Cunah zumnak i Khristian nun hrimhrim ahcun zumnak tel loin ziangti hmanin Pathian lungawiter thei lo i ziangtluk thla kan cam khal le, peknak ziangtluk kan nei, ziangtluk kan biakinn ah sakhua in a ṭan kha si le, zumnak tel loin Pathian zohman lungawiter thei lo. Zumnak i kekar a ṭul. Cui zumnak i kekarnak dingah hmaisa bik cu ziang a ṭul ti a si cun piantharnak, Pathian thawi, amah bulpak thawi kan pehtlaih awknak kha a ṭul hmaisa bik sawn a si. Kohhran member na sinak nakin a hmaisa bik thupi bik cu nangmah le Pathian pawlkom awknak, Pathian aw na thei ding kha thupi bik si. Abraham hi zumnak i kekar theinak cu Pathian aw theih ruangah a si. Bulpak Pathian thawi pawlkom awknak zianghman a sa thu theih si lo. A ṭihnung tukmi biaknak sakhuana bum awknak sang bik cu khai minung pawlkomnak ah lungawiter ding, minung i zohnak ah kohhran ah khawm ringter ding, kohhran upa, nubu, mino, hlarem seh, mipi lakah maw peknak ah taima zet, ziangkim tuah kohhran i program hmuahhmuah taima mik sin a cingin pakpalawng si a theih. Bulpak nangmah le Pathian karlak ah pehtlaihnak um lo cu ṭihnungza a si. Cumi kha Laimi pawl dinhmun tampi an si ding ti hi ka phan bikmi a si. Biaknak ah kawhhran upa, pastor, rawngbawltu, program member taima zetzet, peknak taima zet si nain bulpak Pathian thawi pehtlaihawknak nei lo cu vancung ram ah an lut lo ding. Nannih ka lo thei lo timi pawl a si. Cun Abraham hi Pathian a kawh tikah, Pathian in Abraham hnenah, "Na ram le na miphun, na pa i inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw," ti. Pathian aw theihnak i fehmi si. Midang in an tuah ruangah a si lo. Zohman an fial ruangah a si lo. Zohman i sawm ruang kha a si lo. Amah rori in Pathian aw thei. Cun ahcun leitlun pumpuluk ah Pathian Jesuh Khrih a neitu pawl cu mi fial an ṭul nawn lo. Kawhhran ah pumpe aw ti ṭul lo, pe aw ti ṭul lo i amah rori in Pathian aw thei bulpak pehtlaihawknak an neih ruangah leitlun zohman fial an thei lo i zohman i kham an thei fawn lo si. Abraham zohman kham thei lo. Bible a ngan lo nain ka zumnak ahcun hi ti keimah i ruahnak men maw? A sungkhat u le nau pawl in an kai hrimhrim ding ka zum. Kan i Lai dan vek si vok an that ṭheu, mi an vaih zik tikah ti. Abraham hi an kai ding ka zum. Na pu le na pa Terah te sungsang in inn le lo ro hmuahhmuah nangmah i ta, ram hmuahhmuah nangmah i ta si, kan sui le ngun, kan rannung pawl nangmah i ta si, ziangah so na tlan si, khui ka feh ding ti le thei fawn lo. Zohman le kan lo theipi fawn lo. Khui ah so na feh dingmi a pa an ti ding, khuasen pawl, ran a rualpi pawl tla cun rak kei ziangtin pawl ti ding. Tuah tahṭhimnak ah minung pakhat kan lakah zo a feh zik fang ti. Cungah kan ti ding. Khuadang ah ka vai ding si, khui ah na vaih ding ti si la, ka thei lo ti si la. Khui ah so na vaih ding? Ka thei lo. Tuihsun Bible kan si, khui tawk ka feh ding ti hman a thei hrih lo. Pathian in feh aw i ti a ti. Zumnak cu minung i theihnak a si nawn lo. Cun ah Jesuh Khrih ziang a ti ti le, hinain, ka tuu pawl cun ka aw an ngai, keimah in ka thei hai, an in in thlun a si a ti. Tuihsun ah zumtu unau pawl, hitawk kawhhran ah na um i, khuitawk kawhhran na um kha si le, khakha na unau sungkhat an um ruangah maw na um? Sile Pathian aw na theih ruangah a si. Kawhhran ah rawngbawl dingin ṭuanvo na lak tikah, khakha nangmah in na kiangkap lum huh i ka pek lo le ka thi an phum lo pang ka ti tla pang ruang tla si ke thawhlawm kan pek. Nangmah Jesuh aw na thei maw? Jesuh aw theitu pawl in minung in ziang an sim ti an hna thak nawn lo. Leitlun pumpuluk ziang an sim, mi khawm hleh khawm hlah seh, mi Jesuh duhmi tuah hlah seh, tuah hlah seh. They don't care. Kan thi hmanah kan thi ding tiah Jesuh aw an theih ruangah an tuahmi si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah Pathian aw nangmah te na thei hrih lo silen thlacam aw. Kan hawl cio ka lo sawm duh. Kum thar ke kan karnak kanmah rori Pathian aw kan thei lo si ahcun, mi in thu an sim tikah kan tlu kan bah thei, harsatnak na ton tiah na tuar thei lo ding. Abraham cun hi harsatnak lak hmuahhmuah a feh ding, hmailam ah ziang ka feh ding, ka thlennak ding a thei lo nain Pathian aw si ti fiangte theih ruangah a fehnak si. Tuikum tluan ah na hmailam hmuahhmuah i Pathian aw thei na feh si cun ziangvek dinhmun na thleng ka si le ralṭha tein zumnak ah lamzin hruaitu na si sawn ding. Pathian aw ziangtin kan thei ṭheu? Abraham cu Pathian a biak tikah ziangti vekin an pe aw? Khavek cekci kha si a ṭul lo. Bible na siar tikah Thlarau Thianghlim in Bible sung a lo be ding. Thla na cam tikah thla na camnak ihsin Pathian a lo be thei. Cun minung hmang khal in Pathian a lo sim thei. Nan kawhhran sungah, "Nang hi civek na ṭuan ṭha, nang hi Pathian laksawng lo pekmi si." Hrekkhat cu Pathian thawn kan biak awk nawn lo tikah, thla kan cam nawn lo tikah Pathian aw kan thei thei nawn lo i, minung lawnglawng kan bia, hla lawnglawng kan ngai, kan mit kan zohmi hmuahhmuah khi thil dang ah khat ṭheh tikah Pathian aw khuimi si ti kan thei thei nawn lo. Tahṭhim ah minung tampi umnak bualrawnak khin, minung 10,000 lai umnak khin, mi an ṭong celcel nan zo in ziang an ṭong ti thei thei nawn lo. Aw kan thei celcel nan ziang aw ti kan thei nawn lo. Cun caan fianrial te kum thawk tla cu a cang thei tawk cu kawhhran zumtu unau pawl. Caan fian, Bawipa thawn nitin tein caan fianrial kan hmang i, nangmah te ru Pathian aw na ngai ding kha a thupi tukmi si. Cuih tlun na unau, na kiangkap zumtu unau mipi thlarau lam mitmeng pawl in, "Ei, fanute, fapate, u le nau, ka u ka nau, nang hi ka rualpi civek na ṭuan ding hi Pathian lo duhsakmi," ti an lo simi aw kha kan ngai cio ding kha thil thupi zetmi a si. Number one, zumnak hi kan nun theinak minung pakhat cio Pathian aw a theitu kan si ding thupi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka tuurual pawl cun ka aw an thei si ti. Pathian aw na thei lo i na nunnak ah minung aw ring na si pang maw? Jesuh aw na thei maw? Na hrangah zo aw a thupi bik? Pathian aw thei zotu pawl cun leitlun midang ih aw, milai ih ṭongmi pawl kha an ngai poimawh nawn lo. Anmah ih ruahnak kha an ngai poimawh nawn lo. Anmah ih khansa ciat feeling kha an ngai poimawh nawn lo ih, ka har maw, ka nuam, ka thi maw, ka nung tiang buai nawn lo. Pathian aw, Khrih hrangah thihpi tlak, nunpi tlak Pathian hnen a rami thu, Pathian kawhnak sawn ah an nungmi a si. Leitlun program men cu khai Pathian aw, Pathian in kawhnak ṭuansuahnak ding program men a si. Dan le run kan tuahmi hmuahhmuah Pathian in aw, in kawhnak hi kohhran miburpi in ko ih, cumi amah tumtah planning awngminnak nih hlawhtlinnak dingah a aw kan theih ruangah cumi a hlawhtlinnak dingah program khawm program pawl, dan le dun pawl kan tuah menmi a si. Ziang hmuahhmuah ih a hrampi bik cu Bawipa hnen a thawkmi sawn a si. A pahnihnak ah kan tlansan dingmi a um. Pathian ih tumtahmi a nun ah a rah suak thei ding cun tlansan dingmi um. Abraham ziang a tlansan ti le cu, Abraham cun kum 75 a ti tikah Bawipa ih a fial vekin Haran khua cun a suak ih Lot khal in a thlun ve. A unaupa ih fapa a si maw? Abraham cu a nupi Sarai le a nau ih fapa Lot le Haran khua ih an neihmi sal pawl le an thil neihmi hmuahhmuah thawn Kanaan ram ah cun an feh. Zumtu na nunnak ah a lo hnaihnok biktu ding cu voi tampi cu nangmah ih dunglam in an thuanthu kha si ṭheu ding. Na tlansan thei lomi nangmah ih hmuhdan, pomdan, ruahdan, na dunglam ah thuanthu sia pawl in voi tampi na nunnak a lo awk ṭheu ding. Cunah cun Paul in ziang a ti le, dunglam cu dunglam ah tanta ding, thil pakhat te lawng ka tuahmi cu hmailam ah Pathian ih i retsakmi daw in ka tlan si a ti. Cunah cun 2017 ah na thuanthu sia hmuahhmuah dunglam ah tanta aw. Na sualnak hmuahhmuah cross ah cem zo. Na palhnak hmuah cross cem zo, dunglam ah tanta in Pathian ih tuikum thar sungah khui ah i hruai duh tiah kei kan kalsawm ke ka lo sawm dingmi si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah sin hruaitu ding, amah ih kum hi a tuahmi, amah ih caan hi a tuahmi, ni le thla, arsi amah ih tuahmi sungah amah in hruaitu a si. Cumi sawn kha kan zoh ke kan lo sawm duh. Na dunglam thuanthu, na hrinhnam sinak, na miphun sinak, na legal status, social status pawl thuanthu sia maw dunglam ah tanta awla Bawipa lo hruainak kan feh ke uh, ka lo sawm ding a si. A ram rak fehnak ram hi maw map kan zoh sile, hi tawk hi Ur ram a si tawk sin, na Haran sin, Kanaan ram a rak tlanmi, a rak fehmi si. Kum sawm ziat ah a ti. 70 tlun kan um maw ti sunan kan nai lo deuh tiah. Ruat ning le cu hnuah kum ram hlapi ah a vai kha ruat ning le kum 70 hnuah Pathian a fialnak ram ah a feh a si. Ka tar a ti lo. Excuse kan nei lo, puhmawh ding kan nei lo. Kan zaten Bawipa rian thei lawng, mino te lawng um khawmmi kan si, kan kohhran lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum upa deuh pawl la golden group pawl kan ti ke maw? Golden group kan ti kan nei kha, dinner tla kan nei kha. Ka upa zo ti um lo, kan zaten Bawipa rian dingah kan zaten Pathian in caan in pek sung cu amah in hmang duh ruangah a si. In hman dan a bang lo ding nain Pathian in kanmah ih dinhmun cekci ni le caan in pek ruangah amah hmin sunglawi ah a kum no bik seh upa bik nikhat ni kan caan sungah in hmanmi kha a man bang rep ih Pathian in hmaiah man rep bang rep ṭheu a si. Jesuh in ziang a ti, zokhal sisehla i thlun duhtu cun amah ih zawnruahnak kha tanta in nitinte thinglamtah phur in thlun seh. Ziangahtile zokhal in amah ih nunnak a humdum duhtu cu a nunnak a sung ding a ti. Tuihsun ah zumtu unau pawl Laimi voi tampi complain nan thei ṭheu ding. An unau sungkhat miphun kiangkap dinhmun anmah le mah an mawhsiat aw ṭheu nain na nunnak ah thlemnak sang bik lo hnaihnoktu cu nangmah ih duhnak a si. Cumi bak in lo, Satan in cumi hmang lo in zianghman a lo siatsuah thei lo. Satan lenglam midang a lo huatu hmang lo siatsuah thei lo ih, a government hmang lo siatsuah thei lo, thli le ruah hmang lo siatsuah thei lo. Nangmah ih duhnak sung, sal sung na luat ding kha, na tlansan ding kha, Abraham in a pu le pa a nunphung tradition, an rak tuah dan, ti dan, a umnak keel sung le khat pawl a hngausanmi, a rinsanmi pawl tlansanter in Bawipa lawng rinsan dingin ke kar ih a unau rinsanmi um nawn lo, sum le pai, zianghman pawlkom nunphung pawl rinsan ding um lo, Bawipa Pathian lawng rinsan ding Pathian ih lamhruainak ah a fehmi si. Nangmah ih duhnak kha na hrangah ṭihnung bik sawn si. Na duhnak na tlansan thei lo sile, cumi cun na lungawinak tampi lo siatsuah ding. Mi lungawi lo hmuahhmuah khi sut awla, ziang so na lungawi lo tile, ka duhmi lawnglawng ka ngah ringring vek nun ka paih nawn lo ti um lo maw? Nan um dah maw cu vek? Ka nupi kha ka duh dan lawnglawng a nung vek ka uar nawn lo ti nupi thleng an um dah lo maw? Nupi ma an um dah lo. Lungawi lo na hmu silen, amah ih duhnak sal sungah tang tinak si. Pathian a thluasuah lo ruangah a si lo. Na lungawi lo caan nitin te thihtir na ṭulmi cu Jesuh in ziang ti, amai duhnak tanta lo i ka dung i thlun tumtu, duhnak tanta te lo zong ka dungthluntu tlak si lo ti. Jesuh in dungthluntu tlak a ti a si lo a timi tla kawhhran upa kan lo hril pang a si ahcun Satan in hmanrua nan cang ding. Upa pawl ka lo cah duh. Challenge tumpi kan nei. Nangmai duhdan na tanta thei lo, nangmai duhdan kawhhran umter na tum silen Satan in a lo hmang ding. Kan i tawk kawhhran ah kan umkhawmnak cu kanmai keimah pastor i duhdan nung ding si lo, Bawipa i duhdan kan hawl tlang mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mino pawl lala kha nangmai duhdan ruat ah na tanta i Bawipa i duhdan ah na nung lo silen nangmai duhdan hmangin thlemnak tumpi lo pek ding. Na duhnak, rittheihnak, nomnak, zu le sa, mithmuh theimi, na duhnak hmang lawngin James sungkla ziang ti le milai cu amai duhnak, tisa duhnak hi na Satan in thlem a si ti. Nan hrangah ṭihnung bik hi lo huatu an si lo, na farahnak kha ṭihnung bik si lo, tangka sum le pai na nei lo, ca na thiam sang lo, ṭihnung bik si lo. Ṭihnung bik cu nangmah tisa i duhnak sawn si. Abraham in cu hmuahhmuah a rinsan ding milai hnga dong a tlansan i Bawipa rinsan in Pathian aw lawng ngai ke ka ruangah Pathian in zumnak hi kan pa tiah a tinak si. Cun zumtu unau pawl, tuikum kum thar ah ke kan kar tikah mai duhnak sal sung i luatnak kha Pathian Jesuh Khrih a um si. Himi a har bik ho kho. Voi tampi kei tla ka nunnak ka rak hmu fiang lo. Midang hi ka duhdan i um dingah ka rak ruat ṭheu. Ka nupi tla ka duhdan umter ka tum tikah cun kan innsungsang hell ram vek ah cang. Hitin na um ding, nupi cu, nupi fel cu cuvek nan um ti ka sim. Rawl na suan khal cuvek na suang ding, ci al le al lo kha cuzat si ding. Hmeh thak le thak lo khal. Cucak caan ah zi na tho ding, cutikah na it ding. Ihphah cuti na tuah ding. Mi na biak ding, mi khual um tiah ci ding ni. Keimah duhdan umter ka tim, kan innsungsang thawng in vek ah cang. Keimah nunnak hi keimah duhdan um ka tum i, Pathian duhdan ah keimah duhdan um ka rak tum tikah ka nunnak cu, wow, thawngtla keimah duhnak sal sung kum reipi ka rak tang. Tuisun ah na duhnak sal sung na luat zo mi Jesuh Khrih ah luatnak a um si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nunphung sal sung na tang lai maw? Abraham kha a pupa society sin a tlansan tiri, khualan nunphung sal sungah a tang a luat zo mi si. Hi kawhhran sungah kan cangvaihnak hmuahhmuah cu khualan nunphung cumi kawhhran an tuah ruang si lo, Laitlang, LCF i, Malaysia, Delhi ah, Kawlram ah, Tahan ah, Falam ah an tuah ruang a si lo. Hitawk ah Pathian i a tumtami a aw kan thei, amai tumtami hlawhtlinnak dingah program khal kha ziang hmuahhmuah kan tuah ṭhawn dingmi si. Hlanlai thuanthu ihsi zir ding tampi kan nei, hmailam ah a ra lai dingmi ka Pathian i tumtah a awmmi nak hlawhtlinnak dingah minung pakhat cio in Bawipa i a kawh ve an ṭuanvo an ṭuansuah theinak dingah cumi cu program hmuahhmuah cu kan design kan tuah sawn ding a si. Cumi kha vision guided, God's divine vision guided, Pathian i vision i a kaihruaimi kawhhran kan si ding kha cumi cu thupi mi. Abraham nunnak divine vision a hruai, amah nunphung a hruai nawn lo, khualan thuanthu a hruai nawn, denomination a hruai nawn, culture a hruai nawn lo, nunphung a hruai nawn lo i, amah Pathian i a vision guided, vision oriented kan ti Mirang ṭong kan sim sile, cumi nunnak kha a neimi si. Cumi nunnak ke kar tikah ziangvek thuanthu a thleng kha sile, miral an do la, Falah pam a tlun kha silen, ziangtik lai khalah Pathian i amai vision, Pathian ka tuah ding, na nunnak thluasuah ka lo pe ding a timi cu Pathian lalan a hlawhtlinter ding tiah a zum ruangah cun ahcun ziangvek dinhmun khalah Pathian a feh theinak, amai duh lo bik dinhmun a din lai khalah sile, a duh lo bik nupi in a duh lo bik a tuahter lai khalah sile, Pathian in zumnak in Pathian in a ṭongkam ahcun Pathian a tuah tengteng zumnak ke kar ruangah khan a nunnak hlawhtlinnak a hmuhmi si. Abraham thuanthu ka zoh tikah ka uar zetmi cu biakṭheng a sak ringring Abraham hin. A thlennak kipah biakṭheng Pathian biaknak a sak ringring. Amah inn ṭha le inn siat thu kha Bible a ngan lem lo, Pathian a biaknak thu kha simmi si. America ah zo inn ṭha nan nei, inn ṭha lo nan nei timi kha vancung ram ah record a um lo maw? Nan inn man, nan floor ṭhat le ṭhat lo kha. Kan in kan rel tam mi cu kan floor ziang si ti vek tiah. Kan TV model, skew, latest model. Computer, Apple maw? Kha vancung ram record um lo ding. Pathian biakṭheng na saknak kha record Pathian tuahmi si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunah Efesa kawhhran pawl in inn ṭha ziang nan nei maw, BMW maw, Honda Pilot maw, silole ti Chrysler maw, ziang model nan hmang ti vancung ah record um lo maw? Kha pawl maw, cu ziang ral thlu ding. Kha ruang e vek ah sal ah tang lo, hmanrua min kha vek pawl kha maw? Abraham cun ziang a ti? Bawipa cu Abram hnenah a lang ih, "Na tesinfa hnenah ka pek dingmi ram cu hi ram hi a si," tiah a ti. Cule cutawkah Abram in a hnenih a langmi Bawipa ih hrangah biakṭheng a don a ti. Cuih hnuah Abram cu thlanglam ah Bethel khua ihsin nisuahnak lam tlangpar ram ah a ṭhawn ih nitlaknak lam ah Bethel, nisuahnak lam ah Ai khua, cuih karlak ah riahbuk a sak. Cutawk khalah cun biakṭheng a don ih Bawipa cu a biak a ti. Kan thlennak kipah Bawipa biatu kan si ding kha Pathian a duhmi a si. Amah biaknak kha theihngilh hlah uh. Mino tete tlawngkai lai kan si khalen, ziangtikah Pathian kan biak kha Pathian a duhmi a si. Abraham a tuahmi cu zumnak in nun theinak, amah thawn cat bang lo biak aw. Cunah cun hitawk ah an ti. Kan i vek kawhhran pawlkom mi burpi colhni program ah Pathian bia a si lo. Amah te rori in amah Pathian biaknak ding biakṭheng a sak ih Pathian a biakmi a si. Tuisan ah ziangte biakṭheng, hi biakinnpi lawng Pathian ra biak hi simmi si lo maw, Pathian in zirhmi cu. Corinthian kuat khat bung 6 cang 19 ah, "Nan ruang pumpi cu Thlarau Thianghlim ih biakinn a si ti nan thei lo maw?" ti. Cuih Thlarau cu nan sungah a um ih Pathian ih pekmi a si. Nannih cu nanmah ih ta nan si nawn lo, Pathian ih ta nan si. An man ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak ah hmang uh ti. Kha, Pathian a bia taktaktu pawl biakinn ah khui nan khawm ih biakinn ah ziang program kan kai ti a lang lo. Nikhat ah nai 20 le zarhkhat ah ni sarih sung na ruang pumpi in Pathian sunlawinak, Pathian biakinn nan hmang maw timi kha thupi mi si. Tuisan ih Khrihfa pawl hi a caan caan cu biakinn kan nei tam tuk mi hin biakinn hin in bum ṭheu voi tampi. Biakinn ṭhaṭha kan nei tikah kut ih sakmi biakinn ah Pathian um lo, kan taksa ruang pumpi Thlarau Thianghlim biakinn sawn si. Come on, amen. Amen. Cumi sawn khan na ruang pumpi ah khan Pathian na bia maw, na nunnak ah? Cunah biaknak taktak cu ziang, Rom bung 12 ah ziang a ti le, cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian ih zaangfahnak ruangah hin nan ruang pumpi cu a thiangmi le cohlan tlak thawinak bangtuk Pathian ah pe uh, tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnenih nan pek dingmi biaknak taktak a si ti. Do you really worship God with your body? Na ruang pumpi thawn Pathian na bia maw, cat bang lo in zumtu na Pathian fate pawl tuisun caan ah, mino tete pawl, na umnak kip ah, innsungsang seh, lo ah seh, khuitawk minung khat tlawng khalah khui ah seh, na ruang pumpi in Pathian na bia maw? Thlarau Thianghlim zalen zet na ruang pumpi lo uk maw? Taksa damnak a ṭultu pawl tuisun ah na ruang pumpi in Pathian bia ringring aw. Pathian in a temple cu amah in a thianfai thlumi si. Damnak kha pala uk pe ding. Minung tampi biakinn sungah Pathian kan bia ih damnak kan dil ṭheu nain leng kan suah vetin kan ruang pumpi Pathian kan bia nawn lo tikah Satan in duhtawk ih siatsuah theinak a caan ah kanmah te kan ret ṭheumi si. Na ruang pumpi kha a thianghlim ih raithawinak vekin nikhat ah nai 24, zarhkhat nai 7 sung Bawipa biaknak ah hmang aw. Cucu a true worship of God. Pathian biaknak diktak sawn si. Come on, amen. Amen. Curuangah cun Pathian cuti a biatu na ruang Abraham ih a fehnak kip ah Pathian biak vekin na nitin te nun ah na ruang pumpi Thlarau Thianghlim ih zalen zet ih amah Pathian biaknak na hmang si ahcun na taksa damlonak ding san um lo, na damlo si le Pathian ih sunparnak mangbangza thil ti theinak a langnak ding hrang sawn a si. A thianghlim lomi na kaa sungah zianghman lut nawn lo ding, Pathian thawi a sunparnak a dodaltu hmuahhmuah, na kaa sungih a suakmi a lutmi, na mit in na zohmi, na hna na theihmi, na taksa, na ruang pumpi, na retnak hmuahhmuah khal kha misual pawl ih tumtahnak hrangah na ret nawn lo ding, thil ṭhalo tuahnak Pathian huatu pawl lakah na tel nawn lo ding ih na ruang pumpi thianghlim ding. Cumi cu damnak famkim Pathian neitu a si. Biaknak taktak Abraham in Pathian a biak ve, nang le kei zumtu nau pawl, kan ruang pumpi hi Pathian biatu a si. Cu lo cun praise and worship hruaitu tla kan dungtla ka sim ṭheu ti. Na ruang pumpi na duhtawk zarhkhat sung na hmang hnuah, colhni sun lawngah mipi hmai na ra ding ih Pathian na thangṭhat kha, it's, Mirang ṭong seh, abomination to God a si. Pathian hrangah ten umza a si khimi khi. Zarhkhat sung kan duhtawk kan ruang pumpi kan hmang ih Pathian ih a duh lomi, a ten tukmi ah kan hmang ih colhni sun lawngah Pathian kan bia timi cu, that's self deception. Mah le mah bum awknak men a si. Asinain na ruang pumpi ah Pathian lalnak na pe, Pathian biaknak na hmang si ahcun, ziangtik hmanah Satan in amah Pathian ih temple Thlarau Thianghlim ah umnak ah cun Thlarau Thianghlim ah fehnak kip ah Satan an ṭih tuk, thlarau sia pawl an ṭih tuk. Wow! Pathian fapa kan ih hnenah ziang si tuah ding a khur in an khur aw kho. Thla ti vek tla nan ṭih tla nan um lai pang ke ti. Pathian in thla na lo ṭih, Satan na lo ṭih, na sungah Thlarau Thianghlim zalen zet a um sungah cun nangmah sungah a umtu kha leitlun ih a ṭih tukmi an si sawn. Leitlun zianghman ṭih ding lo, paam, harsatnak, misual, mi ṭhalo pawl seh, Satan ziangvek hmang khal le leitlun ah zianghman ṭih ding lo, nan sungah a umtu Thlarau Thianghlim cu leitlun hnakah a cak sawnmi a si, a ti. Pathian biatu tak nunnak pawl hi thluasuah a hmang bangza a si maw? Biaknak dik tak cu ziang a si? Na taksa, na nunnak, na cahnak, na ruang pumpi, na thinlung, na ruahnak, na tikcu, na caan, na sumpai a zaten Pathian biaknak kan hman ding kha Abraham ih in zirhmi a si. Ke, zumnak nung cu ziangtin a lang si le kan zoh hrih ding maw? Abraham in a zum, Pathian a zumnak cu amah thawi pehtlai minung parah a lang si. Kha, ṭha deuh kan ngai ding kan zaten maw? Kan ram ah doctrine ṭha an ti, an zuam aw i, kawhhran doctrine ṭha. Kannih doctrine a ṭha, nannih doctrine ṭha lo an ti an zuam cio nan thei ṭheu ding. San nunnak ah an pehtlaimi a lang nawn lo. Abraham ih pehtlaimi a nai bik cu a nupi si pakhatnak. A pahnihnak cu Lot a si, a naupa ih fapa. Ziangtin a pehtlai kan zoh ding maw? Minung tampi nupi pasal mawhsiattu kan um, u le nau sungkhat hrinpi cipi miphunpi pawl mawhsiattu kan um. Tuisun ah tuisun ṭha ding kan zoh ding ka duh. Abraham hnen kan zir keu. Cutikah Abraham in Lot hnenah, sungkhat kan si i, na minung pawl le ka minung pawl hi to aw rero ding kan si lo. Kan ṭhen awk sawn pei. Na duhmi ram hril awla cutawkah feh aw. Kei hmun dang ah ka feh ding a ti. Abraham le Lot, Abraham ih hruaimi kha Lot in Pathian hnenah ziang vision a ngah ti kan thei lo maw? Lot ih a hruaimi si. Cutikah tuu an nei, an rannung a tam sinsin tikah cun Lot ih hnaṭuantu le Abraham hnaṭuantu an el awk tikah Abraham ziang a tuah? Nang ka naupa ih fapa, ka tupa nauta cun nangmah in ka tuurual pawl kha nang cu na duhnak feh awla kei ka duhnak ka hril ding ti lo. Upa sawn ka si ti lo. Ziang a ti Abraham in, "Hei Lot, to rero ding kan si lo. Na duhnak pohpoh la awla na duh lonak sawn ah kei ka um ding," a ti. Midang kha thupi sawn, dik sawn, ṭha sawn kha a pektu sawn si. Philippian ah tuising Bible kan siarnak khalah ziang a ṭang, kan Bible zirnak khalah nangmah thil ṭha ti na ruahmi hna, midang thil ṭha an ruahnak kha upat hna thiam aw ti. Come on, come on, amen. Na nupi, na pasal, na unau, na kawhhranpi pawl in thil ṭha ti an ruahmi kha ruah, upat hna thiamtu sawn si ding kha Abraham hnenah kan zirmi si, a zumnak kha langmi si. Leitlun ah mit ih hmuh theimi hin ka thuanthu danglamtir thei lo ti fiang tuk in Pathian a thei. Leiram hin, leitlun minung ih thluasuah hin ka nunnak ah zohman la an rel thei lo ti a fiang tuk in a thei. Ziang ti kha, la, na duhnak la lo, khi ram kaupi law, tiah Sodom le Gomorrah phai ṭha demdempi a lak i Abraham in anih a duh lo sawn kha a lakmi si. A nupi kan zoh nik pei. A nupi cu Sarah a si. Sarah in ziang a tuah? Hey, Abraham, Pathian a zum lo a, Sarah in. Vancungmi an sim tikah a rak hni, a zum lo ruangah. Cu ihsin a pasal hnenah ziang a ti? Sarah, hey, Sarah in Abraham hnenah, "Abraham, na Pathian in fapa nan nei ding lo ti kha, hei, ka hnen umnu hi ihpi aw law," ti an va ihpi, fa nei. Cutin a fa nei taktak tikah cun fa nei hlan ihsin Hagar in i nautat i ti, "Hei, hi nu hi dawi aw," ti, fate naute note nei lai rori in hnen umnu kha dawitir. Khualakah Sarah, Hagar ih thuanthu ka siar cu ka mitthli ka zaangfak tuk i, naute kha a thih lai ka hmu pang ding a ti, hlapi a ret i anih kha thingkung hnuai ah a va um i a ṭap rero, ti hal tuk nel ram car ah. Wow, Abraham hi a va mak ve, Pathian ih mi hman hi vek rori in khatluk i amai fate tuah thei cu ka ti, ka mangbang tuk. Hagar kha a ṭap rero, a fate kha a thih ding, Ishmael a thih ding kha ka zoh duh lo e, ka hmuh laifang a thi hlah seh, hla ral ah ka um ding a ti, a fate kha ret tai a va tlan e. Cutikah vancungmi Pathian a run biak i, "Hey, Hagar, ṭap rero hlah aw," ti. A mit a run vangtir, tidai a hmu ti. Cutikah a va feh sal e, tidai khai a fate cu pek ti. Hagar thuanthu ka siar tikah cun, wow, Abraham hi Pathian zumtu rori hi tlukin a palh thei ka ti. Cun advice, bad advice nan ralring lo silen, Abraham kha a nupi ih advice lak pekmi a lak tikah cun ziangtlukin sual tumpi a tuah. Nan rualpi ṭha, nan ṭha, a lo siatsuah, a lo ral, a lo huatu pawl lo siatsuah thei lo silen, your good friend, your best friend, advice sia lo petu kha na hrangah ṭihnung bik an si. Asinain Abraham ziang a tuah anih hin? Anih cun ziang a tuah? Hi a nupi ruangah seh, parah seh, siatnak a tuah cuang lo. Lot parah seh, anih cun siatnak a tuah cuang lo. Amah Jesuh in ziang a tinak? A lo tisiattu parah phulei va sam hlah uh ti. Mi pakhatkhat in na vorhlam biang a lo beng seh, khalam tun aw ti. Tuihsan ah zumtu unau pawl kan biang in beng hlanah minung beng kan tum, kan dungthlak a sim zo. Leitlun ah zan zumnak cu nangmah thawi pehtlaimi nungmah a lang lo si ahcun ziangmaw doctrine ṭha siseh, theology maw, ziangmaw peknak kan tuahmi maw, duhdawtnak na nei lo, pakpalawng men a si ti. Paul khan a sim, nangmah a unau hmanh a duhdaw thei lotu cu, a kohhran member hmanh duhdaw thei lo, ziangvek doctrine maw si maw, ziang kan nei kha le pakpalawng biaknak lem men a si. Na hrinpi na cipi hitawk ah rami, Laitlang vek hmanh a si lo maw, hitawk ah cun tuahtlangmi malte lawng kan nei. Cumi hmanh duhdaw thei lo cu pakpalawng biaknak sakhua lem hmanh ah Pathian mei a ten tukmi biaknak men a si. Zumtu unau pawl, na thinna an tuah ko ring. Khami kha lo siatsuahtu ding an si lo. Ziangtluk Pathian na zum ti langtertu men, Pathian hmanrua men an si. Na pitlin theinak ding sawn men a si. Cuih hnuah Abraham hnenah Bawipa a lang i, "Abraham, na thinphang hlah, keimah cu a lo hmutu, humtu phaw ka si. Na hnenah ka laksawng cu a uak zet ding," a ti. Lot le Abraham thu an el aw i, Abraham in Lot kha na duhduh hril aw ti hnuah Pathian a biak i thluasuah a pek. Abraham in Haran ram a suahsan i, Ur ram a suahsan hnuah Pathian a biak i, Lot thawi an ṭhen awk tikah Lot kha nang na duhnak la sawn, kei a sia sawn ka co ding a ti tikah Pathian a biak, "Hei Abraham, phang hlah, na tupa cu na ṭha sawn a ngah nain keimah ka lo umpi ding a si, keimah lo humtu a si. Himi Bible study ka tuah lai, kohhran kan ṭhen awk lai, ka thinlung a vung lang sal," a ti. Tulai ei si. Kohhran ṭhen awk kan duh lo. Cun unau pawl kan rem ṭha sal ke aw tiah ca kan kua ti. Kan dungkha fiapa an pual bat ka ben a cakuat kha ka sar sal a ti. Ziah so i pek lo ka hlon kha vek thusia thei ka duh nawn lo ti. February ni 19 ca an kuatmi si ti khalam kan rual pawl in. Ṭha ten thu kan rel ke u, a ṭha lo e, minung malte kan si, ṭhen awk rel ṭha lo kan ti. Cutikah an duh lo tikah, cuih hnuah ziang kan tuah ti le, Sia Lia Lian, Peter Lia Lian kha kum reipi kohhran in rak kilkhawitu si, 2003, 4 lai sin thla thum voi khat hrawng in tlawng ṭheu. Amah kan ko i, "Siapa, nangmah in lai rel aw, kannih si hlah seh, nangmah i duhnak in hmuh dan in nangmah thlacamnak veng kan feh ding," kan ti. "Ok, a dangdang an feh sawn le ṭha ding," tiah an ti. Cu hnu cun voi tampi Malaysia nan um lai, nan thei dah men thei. Hre Mang cu Falam hruaitu vek a si nain, pawl ka Falam ṭhenṭhektu a si ek, tampi email an nganmi pawl a siar tla nan um men thei. Ka thei salmi um, ka thei lomi um, accuse a phunphun an rak tuah dah. Sinan thuanthu run ngan khla a dik sawn sinak nan man co aw. Keimah i sinak pakhat hman ka rel ṭul lo tiah voi tampi ka thin ka sim ṭheu. Mi Bible ka timtuah lai ka thin rung rung lang ṭheu. Cunah Laimi lakah nan um i, Mirang lakah nan um caan khla sila, dik sawn cu awknak voi tampi um ṭheu ding. A dik lo pi mi in lo suk mawhsiat caan um ṭheu ding. Cumi lakah an duh sawnmi sinak kha la ko hai seh. A dik sawn sinak, a can pawl ṭha sawn sinak kha give them away, lend them ṭheh. Na tlunah angki khawt an lo dil sila, na kawr sung kha pek bet aw an ti. Min kha lo lo beng sila kha lam tun aw ti. Cutikah Pathian na hnen ummi zohman lo laksak thei lo, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi sawn kha keimah nunnak tetti ka khan deuhmi si. Ani an sual ka ṭha lo ka tinak si lo. El awknak um tikah ani a dik sawn sinak le a ṭha sawn maw la hai seh. Pia kan hman kan thawhlawm pekmi kan la nawn lo. Min kha la kan nei nawn lo. Ziam nei nawn lo. Ek vuak thlak vekin cutikah ka thuanthu kan rel tikah, Bawipa, nangmah i kut sung lawng ka lo hlan si, kei ka nunnak cu. Kei ka pal lo ka tinak si lo maw? Cun kanmah nunnak kan thuanthu ah Abraham hi a pal lo tinak si lo, sina a pal ko nain a Lot parah, "Hei, nang a ṭha sawn co aw, thuanthu ṭha sawn, ram ṭha sawn, nangmah sawn siseh," ti theitu kha zumtu sawn si. Kohhran sungah upa lakah, nubu mino lakah thu nan el awk tikah, nan ruahdan bang aw lo tikah, ka u ka nau i duh sawnmi siseh, ka u ka nau pawl in an duhnak, an tumtahmi, an ṭha an timi hlawhtling sawn seh ti theitu nan si ding kha Pathian thluasuahnak sawn a si. Nangmah i duh ngah, mi ngahnak dingah, mi na sizung i lamṭang na tuai, mi na vote thla, na thin a heng, mi na hro, na thazaang na neh kha sile, na hnen Pathian lo tlansan sile, na hrangah camsiatnak sawn si kha. Nehnak leitlun i min sunlawinak milai ṭha lamzin ṭha tiah kan buai lo, Pathian kan hnenah a ummi sawn kha kan hlawhtlinnak sawn si. Abraham zumnak i kekarnak he minung i porhnak si lo, ram ṭha si lo, tuu rual ah si lo i, dik sawn sinak si lo i, midang sawn dik sawn sinak co hai seh ti sawn si. Cunah ka sim ṭheu, tetti ka khan ṭheu ti. Ka nunah ka fapa Moses ti hmin ka saknak khi Exodus 32:32 ka siar tikah a si. Moses in, "Bawipa, ka miphun pawl hin an sualnak ngaidam hram aw, na ngaidam lo si le keimah nunnak sawn i laksak sawn aw, tiah thla a cammi kha. Aw, Moses nunnak hi a va mak em. A miphun hrangah an sualnak hmuahhmuah hrangah a nunnak a pek kha le a duh a si tuk. Cutluk i duhdawtnak nei thei a va mak em. Kei te hi ka si ngaingai maw, miphun ka duhdawt ka timi cutluk in kan duhdawtnak ka nei maw ka ti. Keimah nunnak ka zohṭhimnak cu tikah hmin, Moses timi hmin tla ka laknak a si. Ziang tik hmanah u le nau zumtu nan um khawm hna, nan ṭuan tlang tikah nan ruahdan a bang aw lo ding, nan duhdan bang aw lo caan tampi um ding. Cu laifangah ka u ka nau i duhmi sawn famkim seh, ka nupi duhnak sawn fam, ka pasal duhnak sawn famkim seh, kei cu siahhlawh sal ka si kha le poi lo, kei cu nauta sawn si ko ding timi sawn kha Pathian thluachuahnak sawn si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Leitlun ah nan um tikah minung kan ruahnak kan theihnak famkim lo. Duhdawtnak bak leiba nei hlah ti. Na par an palh ding, an palhnak na thuanthu cemtertu an si dah lo ding. Na unau a palh ding, na nupi pasal a palh ding, na fate palh ding, na nu le pa an palh ding. Cumi ruangah na thuanthu ah zianghman siatsuahtu si lo ding. Abraham nunnak ka sim bet duhmi cu ziang si, peknak thu a si. A zumnak cu peknak in a langter Abraham in. A zum a ram le pu le pa i ram a suahsan lawng si lo. A tar hnu kum 90 hnuah fate nih cumi cu Pathian a dil pe aw ti. Wow, himi cu, Pathian hi ziang si in hniksak ṭheu ka ti. Cule Pathian in a sim ciami hmun an thlen tikah Abraham in biakṭheng a don i a parah zanthing a ret. Cun a fapa Isaac cu a ṭem i biakṭheng par zanthing tlunah cun a hlum. Raithawinak ding rau a fapa pek. Himi ka siar ding ka thinlung a puak kuai thluh thei. Wa, Pathian hnenah mai fapa rori pe ding khawp in a tar hnuah a fapa a si. A duh tukmi, a lungawi tukmi, a ci le kuang a thuanthu mawmah thlazai tir ding Pathian in cumi a dil tikah a pek ngam a si. Abraham, na fapa hnakin nangmah thi na duh sawn maw ti seh. Okay, ka tar zo, kei thi cu poi lo, Bawipa, ka fapa ai keimah ka thi sawn na ti ko ding. Nu le pa cu nan ti cio ding. Nu le pa fale pawl ziang tlukin an lo kawk hmanah na hrangah thi an hreh lo ding. Laimi pacang ṭha pawl ziang tik hmanah cu ve an hreh dah lo. Na fate, na fale pawl ka lo sim ding maw? Na nu le pa an lo kawk, an lo hua ruangah si lo, an lo duh tuk ruangah khuan lo kawk sawn. Cu tukin lo kawk kha si, na hrangah thih ṭul si la, thi ngamtu lawnglawng si Laimi pacang pawl. Nupi nu khal an si Laimi pawl maw? Miphun dang cu ka thei lo. Tuisun i tawk i biakinn sungah to pawl cumi lawnglawng. Cumi kha Abraham in, na fapa rori na mai kut in raithawinak na pe ding a si ti tikah, Bawipa, nangmah i pekmi si. A pek Pathian hnenah. Thil cang thei si lo minung lam in cu maw? Tuisun caan ah Pathian a lo dil tikah a lo hniksak men hau kho. Thluasuah a lo pek duh ruangah a si. Na zumnak lo hniksak men si. Na caan a si thei. Na ihmuh thaw zet ding kha it lo i, si i zirtu si thei. Kawhhran ah nangmah i duh thei lomi minung thawi um tlang tla si men thei. Nangmah i rem thei lo thawi innsungsang um tla si men thei. Ziangvek Pathian in challenge a lo pek. A lo dilmi kha na sumpai tla si thei. Ei ding kan nei nawn lo ding, Bawipa, kan inn bill kan pe nawn lo ding, bill pek ding kan nei nawn lo, ziang rawh si til tiah ṭhenhra ṭhenkhat lawng si lo, a caan caan cu Thlarau Thianghlim lo sim le, cumi hi farah hrangah pe aw tiah, cumi, cumi hrangah pe aw ti, Thlarau Thianghlim aw na thei caan le, na tangka pai lai mi pek hluk hlei ṭul tla men thei. Appointment dang na nei ṭengṭeng lai ah Pathian tuahter duhmi lo nei, cumi ah feh aw lo ti tikah, wow, Bawipa, ka planning hmuahhmuah tan tan ziang ti ka feh thei na ti caan um ding. Cun cun Pathian aw na thei tikah ziang ti hmanh ṭhukṭhun hlah. Na duh zetmi kha tanta, a tam sawn na tanta thei si len, cun nangmah ruahnak plan a sang sawn Pathian in thluasuah a lo pek sawn dingmi si. Tucun zumtu unau pawl hi tawk ka lo sawm duhmi cu America ram ah kan ra thleng i hrekkhat in Mirang hnenah, kawhhran hnenah bawmhnak tla dil sila ti ruahnak an nei ṭheu. A hlan cu khi Calvary Church kan um lai kha kan Sunday School group pawl, mino pawl lam in kan feh ṭheu. Zo tel dah nan maw? Hi tawk kha, khai lam group i kan feh ṭheu kha Mirang hnenah. Mawite, Bethany Mawi lawng ti, nan tel zo lo maw, sukuk nan nih kha? Nan thleng zo maw? Lam in kan feh i, cu tikah Mirang church kan feh i, an Sunday school hnen presentation kan tuah i, 400 500 tete tla in rak pe ṭheu, donation, biakinn foundation kan ti. A ṭha ko, feh ding si ko. Sinain khami kha kan nunnak si lo. Kan i kawhhran hi kanmah hlawknak hrangah a dingmi kan si lo. Pathian ah rawngbawl tlang in peknak i a nungmi kawhhran sawn kan si. Come on, amen. Pathian min thangṭhat si ka, cumi ruahsannak kan nei. Bawipa, i pekmi hmuahhmuah ka nunnak khal hi na duhmi i hmang aw. Raithawinak vek i hmang duh si le i hmang aw. Nitin te ka nunnak nangmah hrangah raithawinak nung vek lo pekmi si. Cun ahcun Isaac lawng maw raithawinak pek kan ti kei. Nangmah nunnak hrek cu mino pawl ka lo cah ding maw? Doctor si tum tla nan um thei, lawyer si tum tla nan um ding, engineer si tum tla nan um ding, cathiam sang si, professional career ṭha taktak nei tla nan um thei, Pathian a lo kawh tikah missionary feh aw lo ti caan um thei ko. Culai caan ah, Bawipa, nangmah tumtahmi sawn ka nunnak thupi si nan ti thei ding ka Pathian thluasuahnak sawn si. Nu le pa pawl nan fate doctor, siavuan le mi ṭha ṭha si nan duhmi tla Pathian in pastor ṭuan ding tla ko thei, missionary tla ko thei, cutikah Bawipa, nangmah i taan si kan ti thei ding kha Pathian duh sawnmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zate nu le pa ka lo sawm ding, Pathian i hmanrua ṭha ka fanu ka fapa an si ding hi kan zate thla kan cam sawn dingmi si. Peknak, zumnak, peknak tel lomi peknak, biaknak cu dangerous religion si. Ṭihnungza si maw? Pathian hrangah peknak sian lomi na nei maw? Zokhal in Jesuh in ziang ti, zokhal in amai nunnak a hum tumtu cu a nunnak a sung ding si, a hloh ding si ti. Na hum tummi cu nangmah nunnak siatsuahtu men a si. Pathian hrangah a zaten Bawipa, I am here, ka nunnak ka zante nangmah kan ti thei ding kha Pathian a duhmi si. Abraham a palh nain Pathian a tlansan dah lo. Abraham a nupi Sarah cu ka fanu a si a ti, thuphan a per. A dirhmun ke her, siangpahrang Abimelek in a nupi dingah a lak. A nupi thu a ngai i Hagar a ihpi. A palh nain Abraham hi Pathian hmai sin a tlan dah cuang lo. Zumnak i khual kan tlawn na palh ding, ka palh ding. Sinan Pathian naih sinsin aw. Minung tampi cu kan palh tikah, kan tuah ding ti kan theihmi kan tuah lo tikah, kan tuahmi kan palh ti kan theih tikah, Pathian thawn kan tlan, kan khawm duh nawn lo, thla kan cam nawn lo, Bible kan siar nawn lo ṭheu zumtu unau pawl tuihsun ah na tlu dah lo si len, na ding dah lo si thei ko. A ding dahtu lawng an tlu thei si. Cun ahcun na nunnak ah na tluk na bah tikah, "Aw Bawipa, hinah ka um si," tiah kan rak kir sal ding Pathian duhmi si. Come on, zumtu unau pawl. Keimah nunnak ka zoh sal tikah ti. Ziangtlukin zumtu khualtlawnnak ziang vek si ti fiangten keimah nunnak ka theimi si. Ka tlu ka bai. Kum note lai Pathian kawh zomi ka si nain, teti ka khan ṭheu vekin Pathian in ka rak tlan i, ka tluk ka bahnak Pathian in, asinan thil pakhat te nan hnen ka lo hlawm duhmi mino pawl. Pathian hmaiah thla ka cam ringring. Voi tampi cu zan lai ah ka tho ṭheu. Delhi kan um lai tlai inn kan umnak hi himi tia fang hi si ti. Himi ah pasarih pariat lai kan i a tlar a tlar in kan i khatlam ṭong khatlam ṭong tiang khi. Cule rawl kan suan ding le tawi pher kan hlip i cin rawl kawmte kan suang ṭheu. Inn fa takte lawng tangka kan nei lo, zohman bawmtu kan nei lo, kan rak um dah. Zanlai ka tho i a hlum tuk tikah puan an sin thei lo ti. Puan sin lawng i ngelngel ngai ka rualpi pawl kha. Cia zanlai te la ka tho i ka to hmun tein thla ka cam ṭheu. Zumnak khual nan tlawnnak ah voi tampi nan ruah ban lomi dinhmun nan din caan um ding. Keimah nunnak kha ka rak tonmi si, mino nan si lai ah. Nan ruahsanmi nan rualpi ṭhan lo phatsan caan um ding. Nan nu le pa nan theihthiam lomi nan parah thlentir caan um ding. Nan thlacammi ziang ruah ka hlawhtling lo ti nan ci caan um ding. Cumi laifang ah Pathian hnen ihsin tlan dah hlo, Pathian pan sinsin ka lo sawm duhmi si. Keimah i zoh hlo tuihsun ah ka lo sawm duh maw? Nan pastor nan zoh le nan bah ding, nan tlu ding, Jesuh lawng kan zoh ke ka lo sawm duhmi si. Abraham nunnak kan zoh silen, zoh ni ko, Abraham nunnak kan zoh silen, a palh, a innsang ah buainak a suak. Ziang a cang bet, paam a tlung bet. Paam a tlung i Kanaan ram si, Egypt ram an tlannak ah cun thuphan a va per a ṭul. Mi khua mi ram ah Sarah kha a mawi tuk tikah siangpahrang pa in a nupi a laksak pang ding ti a phang i, cutikah ziang a tuah, thuphan a per. Hei, Abraham hi ka ṭapa ti awla ka farnu ka ti ke, cutikah mi in nangmah na mawi tuk ruangah siangpahrang in a nupi a lo duh ruangah in that pang ding a ti, a ṭih a hrut i. Asinain Pathian hnen ihsin tlan cuang lo. Ziangruangah paam a tlung? A vuivai keimah minung lamah cu ruat hnik uhla, Bawipa, ka pu ka pa ramah ka rak um tikah leiram tampi ka nei, paam a um dah lo nain ziangruangah i ko i paam a tlung? Ziangruangah Egypt ram ah ka tlan a ṭul tiah a ruat thei. Sihmanhsehlaw a zumnak lam ah Pathian lam ah dungtun cuang lo. Leitlun ah a parah thil a thlengmi ruangah a zumnak ah hna an hnin cuang lo. Hi ka America ram nan thlen tikah a hrekkhat cun America ram cu ram nuam ti kan ruahmi si thei nain a hrekkhat cun nan thinbang caan a um ding. Nan duhdawt zetmi, nan rinsan zetmi pen, nan rinsanmi vek an lo pek thei lo caan um ding. Cu laifang ah Bawipa pan sinsin. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen. Na duhmi na ngah lo caan ah Bawipa pan sinsin, na palh caan ah Bawipa pan sinsin uhsi. Bawipa ih ngaidamnak amah zumnak kan din thei ding phi. A nupi, a rinsanmi a tupa, a naupa ih fapa Lot a hruaimi kha buainak suahtu a cang. Ram an cuh, ram a cuh lawng si lo, Sodom le Gomorrah sungah a va um tikah cun Lot kha ral pawl in an kaih tikah amah rori a va feh run ding, a va feh sal, ral donak Abraham kha ral a va do, amah in a ho ih buainak suahtu a cang. Na kiangkap ummi pawl kha zumtu unau pawl, na zumnak in mit in na zoh lo si ahcun nangmah ih nunnak kha, na mizia ṭha lo pawl khal kha zumnak na nei a ṭul. Na mizia na thleng thei lomi kha na thuanthu ruangah a si. Nangmah ih na mawh ciamco, na sual ciamco ruang si lo, sual cin kan suak ih na suahkehnak, na ṭhanlennak kha sual lakah a cang lianmi kan si. Mizia tla in Mirang ṭong kan sim sile cu kan my thinking, kan mindset, kan behavior, socially constructed si, kan tainwain pawl ih in zirhmi si khimi khi. Curuangah cu khami hmuahhmuah khal kha Pathian ih i rem rero sal ti zumnak in nangmah Pathian na sungah hna ṭuantu na zum a ṭul. Culo nangmah te thleng awk na tum sile na beidong ding. Oh, ka thin sau ding ka zuam rero nain thla ka cam nain ka thin a sau thei cuang lo. Oh, lawt deuh ka tum ka lawt thei cuang lo. Ka ṭongkam sup ka tum ka sup thei cuang lo. Oh, keimah te ka thleng aw thei lo ti na thei sile, na duh lomi mizia na hmu tam sinsin ding. Keimah nunnak kha tuai rong ka bawl sinsin tikah ka thianghlim sinsin ka thei aw lo, ka famkim lonak ka hmu sinsin tikah tang a dortirtu sawnsawn sin a si. Cutikah nangmah ih mizia kha na sungah Pathian a hna ṭuan na zum a ṭul. Zumnak tel lo in Pathian in hna ṭuan thei lo, Pathian lungawiter thei lo. Zumnak in na tluk na bah caan ah Bawipa hi ka tluk ka bahnak ihsin tin khan sa lesson i zirh ding ih mangbangza fimnak minung ih in zirh thei lomi i pe ding a si ti ka thei a si, Bawipa. Fapa tlan lo a tlan tikah a pa in a hngak ringring veng, Bawipa ka tluk tikah, ka bah tikah, ka mualpho tikah, ka rualpi ṭha pawl cun dung in tun ding sihmanhsehlaw Bawipa nang cun i dung in tun dah lotu ka lo nei a si tiah Pathian kan pan ringring ka lo sawm duhmi si. Na sungah hnaṭuantu kha zum aw. Cuvek thotho in na nupi, na pasal, na unau, na kohhran ah Pathian hnaṭuantu kha zum aw. An tluk an bah caan ah Lot kha zoh ning uh, ral pawl an kaih tikah, "Hei Lot, nang dawh ceu ka lo hruaimi, ka nau fapa na si, ram i cu kung ko kho, kha na parah thlen kha, mai paseu ram cu ngam mi ṭhalo pa na si," tiah a umsan men maw? Umsan hlah. Amah rori Abraham ah thihnak ding rori a va feh, a va hruai sal si. Zumnak in kan kiangkap minung pawl kan zoh a ṭul. Kohhran upa pawl zumnak, kohhran mipi pawl nan zoh lo, nan bei a dong ding. Ai, kohhran thawhlawm pe lo e, cu e, khawm paih lo e, zu e, in e, cu e, kha nan ti pang a si le, Pathian lo hmang thei nawn lo ding. Zumnak min in Abraham in a zoh tikah, Lot kha zoh tikah, "Ei, ka tupa si, keimah rinsan i ra si. Hite keimah ka hruai lo cun a thi ngaingai ding si." Ca a feh, a ral kaihnak rori a va feh man a va hruai sal si, zumtu unau pawl. Na nupi, na pasal, na unau kha, na pastor, na kohhran upa, na umnak kar zumnak min in na zoh lo sile, na bei a dong ding. Ziang hmuahhmuah zumnak kan hmuh tikah cun Pathian hi ziang lakai kha hna ṭuan rero ti nan hmu thiam ding a si. Kan zumnak lawng Pathian in kanmah felnak si lo. Cunah zumtu unau pawl cu leitlun ah ziangtluk in kan nung ih Pathian kan rian kha si len, kan zumnak lawng hi Pathian hmaiah kan i suan ding kan neihmi si. Kanmah ih felnak ṭhatnak zianghman suan ding kan nei lo. Pastor ziangtluk kan ṭuan kha si len, kohhran upa ziang kan ṭuan, zumnak in Pathian Jesuh Khrih thisen ih kholhfainak ruangah kan i zumnak kan dinmi si. Curuangah cun Abraham in Bawipa cu a zum ih, cuih a zumnak cu Bawipa in dingnak a cohlan sak a ti. Kanmah ih felnak zianghman suan ding kan zumnak in nitin tein kan thih tiang zumnak amah pan ding kan si. Thiamcoter kan sinak, miding kan sinak, Pathian hmai miding kan din theinak ah siseh. Cunah zumnak hi Pathian ih kan rian ding kha kan zaten tuisun kan sawm duh. Ziangkim kan tuahnak, himi cu Pathian ih a duhmi, Pathian lamhruainak si, zumnak ke kan kar ding kha thupimi si. Ram kan thok sal sile, tawpnak si ding maw? A rei thlang ih. Leitlun ah zumnak tel lo in khual kan tlawng thei lo. Jesuh Pathian kan rian thei lo. Kohhran upa kan ṭuan thei lo. Zumnak tel lo in pastor kan ṭuan thei lo. Mino, nu, innsang kan dinnak le zumnak in na ṭulnak cu minung in a ruah ban lomi thil tampi dinhmun an ding. Zumnak lawng kannih cu kan dunsan si. Dunglam thu cu dunglam ah tan tan, 2017 ih thu nepnawi hmuahhmuah dunglam ah tan tan. Voi tampi dunglam ah kan palhnak kha a ra sal ṭheu ih, kan thuanthu kha a ra sal ṭheu ih, hlawhtlinnak khamtu ah cang ṭheu. Satan cu lo bum ding. Hei, nang nute, nang pa ke tuihlan ah na grade a ṭha lo, na thuanthu ṭha lo, mi in an lo thei, a lo ti ding. Rawngbawl ding mi hmai na din zik tikah, hei, nang cu mi ṭha lo na si ti an lo thei, an lo ti ding. Mi in na thuanthu lawng rel theinak, na hmailam thu rel theinak an nei lo. Hei, ka thuanthu cu ziang vek si kha le, Abraham kha a nu le pa cu milem bia a si. Amah kha palh rero nain, kei cu ka zumnak in Bawipa ih aw ka thei zong ka feh ding a si ti theitu kan si ding atu sun ka lo sawm dingmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Mino tete pawl tla tu America ram nan um tikah nan nu le pa nan zoh tikah nan beidong caan a um ding. Nan u le nan zoh nan beidong caan a um ding. Nan beidong hlah uh, Abraham ih nu le pa tlukin nan nu le pa kha an sual hrih lo kho. Abraham ih nu le pa cu zo vek an si, an sual zia. Pathian nung an thei lo, milem bia an si. Come on. Nu le pa milem bia nan nei maw tuihsun ah, mino pawl? Ka pa cu milem bia si ti pawl ban kan phan ke. Ka duh maw? A rubi na va pha lo em? Kha practical thungai ka thuk lo sunmi si. Zohman nu le pa tuihsun caan ah, sum le pai thu ah, mizia thu ah, ka nu le ka pa in thil ṭha in tuahsak thei lo tiah beidong um hlah uh. Abraham kha a nu le pa in thil ṭha in tuahsak lo lawng si lo, a nu le pa tlansan ih Pathian rawngbawl si. A nu le pa cu milem bia lawng si. A thuanthu kan zoh sile thuphan per si. Amah ih hnen um ihpi sualnak a tuah, a hnen um a dawi ningzak zamual phoza tuahtu a si. Na palhnak kha ziangvek thuanthu kha si le, cumi in lo uk nawn hlah seh. Hmailam Pathian ih a hmailam lo hruainak sawn ah khan kan zate kan feh ding kha tuihsun ah ka lo sawm ding a si. Cutikah zumtu unau pawl cu kannih cu ziang kan si? Dawttlakmi nun neitu kan si, Abraham. Zumnak a nungtu pawl cu. Nangmah ka lo thluasuah vekin leitlun mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding a ti. Wow! Malsawmkim hmutu hmuahhmuah in Southport tlawng pawl in, wow, Malsawmkim ih Pathian vek hi neih ve kan duh a si an ti thlang ding. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Wow, Thiangthiang, Esa hmutu hmuahhmuah in, Thiangthiang Pathian vek Pathian ka duh ve si ti. Mino pawl in lo hmuh tikah na lungawinak kha thil ṭha, sum le pai, mobile device a si nawn lo. Amah Pathian a si, zumnak nitin te na nung ih ka tlawngkainak, ka hnaṭuannak, ka innsang ah ziangkim Bawipa hna ṭuan ih ka nunnak tui ka thleng thei hrih lomi Pathian i thleng rero ti zumnak in nan ṭongsuak ih nan ruahnak lawng sun nan ṭongsuak hlah. Na kiangkap minung pawl in, "Hey, mi ṭha lo," an lo ti tikah, yo, Ngun Ngun kan ti ding. "Hey, Ngun Ngun, nang te ka mino hruaitu na si, na va ṭha lo ve, hi vek zing na hruai thei," ti le, phang hlah uh, God is working in me. Pathian ka sungah hna ṭuan rero si, i thleng rero lai si, phang hlah uh, Pathian hna ṭuan ah nang i thleng thei lo ti men, slow mo, slow mo. Amen. Come on, amen. Na pastor pa te ziangtin so khi khi a va mak ve. Khi vek pastor nan va nei duh ti le, wow, don't worry, Pathian a thleng rero lai si ti men a. Keimah nunnak tetti i thlun uh, i zoh uh ti ka lo sawm duhmi pakhat ciang si. Keimah ih felnak si lo, keimah ih zirnak si lo. Ka nunnak Bawipa ih thlengmi si ka lo sawm duh. Pathian ih thleng lo si nan hmai cun ka ding thei lo ding. I thei fiang biktu cu ka nupi si. Hi tawk ah kan nei awk lai sin tu hi Pathian ih thleng zia keimah le keimah khal in Pathian si i thlengtu. Pu Van Hnuai Sum khi Reverend Manan cu ka pu si, kan hnenah a rak ra ih, "Hre Mang, hi vek ha maw si ka rak thei lo. A lunghak dan hi mak tuk aw," ti. A mang a bang. Ka rak hak lai sin ka ti ṭheu mi si, ka nu le pa in ka duh lo mi si, ka nu le sai cang hman i dir thei lo ning ka ti, ka ṭong tam lo nain Jeannie vek deuh ka si ti. Jeannie khi son deuh hmang e. A ṭong lo, mi biak ka pa la zia, leitlun a ziang cang khle, a hna thak lo ni khi. Mah te um in um men. Mi buaipi kha pa lo, mi buaipi kha pai lo ni khi. Asinan Pathian ih thlengtu cu ka thinlung ih khekkhuai sak i ti. Nan nunnak Pathian a kho lo thlengtu nu le pa si lo, zohman lo thleng thei lo. Mi in misual an lo ti le, praise the Lord, amen. Curuangah Pathian ka sungah hna ṭuan rero si ti men a. Na dunglam thuanthu lo sim si le, Pathian nang dawh ceu hman in cutin i nautat rero si ko, Pathian i nautat lo cu mak tuk ho ka ti men a. Come on, amen. Nang dawh ceu ti cu Pathian lo lo maw ka ti. Pathian neitu kan si. Abraham ih Pathian cu nang le kei hrangah si. Cunah cun Galatian sungah ti, Jesuh Khrih zumtu pawl cu Abraham ih tesinfa nan si. Abraham ih thluasuah hmuahhmuah nang le kei hrangah. Cunah cun kum thar ke kan kar tikah zumnak in kar si. Do you believe that? Na zum maw ti lawng kha a thupi mi si. Do you believe that? If you believe, na zum ahcun ziangkim a cang thei ding a ti. Hi tlang hi ṭhawn aw na ti kha le ṭhawn ding a titu Pathian kan nei si. Na thuanthu sia hmuahhmuah, tui na zum thei lomi hmuahhmuah khal kha, Bawipa, ka zumnak ka tlasam a si, tiah thla na cam la, mangbangza Pathian na ṭuantu ding. Cunah cun Abraham hnenah thil cang thei lo cekci Pathian a tuahmi a si. Kum 90 lenglo a si zo i, a nupi a cing, fa nei thei lo, scientifically in a cang thei lomi, biology a cang thei lomi, cumi cekci Pathian a nunah tetti a proof duhmi a si. Nang le kei nunah na kiangkap lo theitu pawl nangmah khan na zum thei lomi, Corinthian sungah ziang ti, minung in a cang thei lo ding an timi cekci Pathian a tuah a si ti. Minung in cang thei lomi cu Pathian le lamah sersiamtu kan sungah thlarau in a um timi thil cang thei si lo. Cun kan hnenah um zo si. Zumtu unau pawl, kawhhran minung zo nan ke nan kar pang ke. Nan pastor nan zoh si le ka lo kam ning. Nan tlu ding. Na unau na nupi pasal nan zoh si le nan tlu ding. Jesuh lawng zo zumnak ke kar si. Pathian aw thei uh si. Pathian in hruaitu in, tuikum thar in thlentu in, kum timi ni le thla mah Pathian tuahmi si. Ziangtin camsiatmi thla tuah dah lo, camsiatmi kum a tuah dah lo, thluasuahmi a ṭha tuk a timi lawng a tuahmi si. Curuangah cu zumnak ke na kar si ahcun, Bawipa na lungawiternak kha na pekmi tam le tam lo si lo, na talent ruangah si lo, nangmah zumnak in Bawipa amah duh na thlunah Bawipa lungawi si. Abraham in Pathian a zum ruangah Pathian lungawiter a si ti. Zumnak tel lo zong Pathian kan lungawiter. Kan hla thiam le thiam lo Pathian lungawi lo i, kan hmel ṭhat le siat Pathian lungawinak si lo. Zumnak Bawipa amah in i ko a si, amah in i hruai a si, amah in lamzin i hruai ti. Zumnak ke kan kar Bawipa lungawinak a si. Tuin caan ah kum thar ah kan zaten kum tluan in Pathian lam hruai zo vekin bulpak nunnak, innsang nunnak a si, mibur cangvaihnak a si, zumnak hi Bawipa i dungthluntu ṭha si dingin ni thiang lamah Pathian zaten thluasuah hnak lo hram seh. Amen.